Adtoykam amin, O Maria, siraraem ditoy saklangmo, daytoy a pangkablawmi kenka, denggem, Ina a nadungngo. Adtoykam amin, O Maria, siraraem ditoy saklangmo, daytoy a pangkablawmi kenka, denggem, Ina a nadungngo. Ave Maria, O Maria, Reyna ti langit ken daga, ti puso nakem kararuami, amin kenka idatonmi. Ave Maria, O Maria, Reyna ti langit ken daga, ti puso nakem kararuami, amin kenka idatonmi. Ti nagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Mamatiak iti Dios Ama, Mannakabalin-amin, a namarsua iti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesu-Cristo a bugbugtong nga Anakna ken Apotayo, a timmaud ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus, natay ket naitanem. Immulog ti ayan dagiti natay, nagungar ti maikatlo nga aldaw. Immulit sadi langit ket situtugaw ti makannawan ti Dios Ama a Mannakabalin-amin. Agapunto sadiay nga manghukom kadagiti sibibiag ken kadagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, patiek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnnano dagiti sasantos, ti pannakapakawan dagiti basbasol, ti panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo toy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misterionta ipanpanunoten, isuda dagiti naladingit a misterio, ket umuna isu ti panagling-et ni Jesus iti dara. Rimmuar ni Jesus iti siudad, ket kas ugalina, napan idiay Bantay Olibo. Kimmuyog kenkuana dagiti adalan. Idi makagteng iti disso a papapananna, kinunana kadakuada, "Agkararagkayo tapno dikayo masulisog." Immadayo kadakuada iti sumagmamano a metro sa nagparintumeng ket nagkararag. "Ama," kinunana, "no pagayatam, yadayom kaniak daytoy a kopa ti panagsagaba. Ngem saan a ti pagayatak ti maaramid, no di ket ti pagayatam." Kalpasan ti panagkararagna, timmakder ket napan ti ayan dagiti adalan. Nadanonna ida a matmaturog ta nautoyanda iti nakaro a ladingit. "Apay a matmaturogkayo?" kinunana kadakuada. "Bumangonkayo ket agkararagkayo tapno saankayo a matnag iti sulisog." Pampanunot. Amirisem ti pannakakaysa ti dinatulawan a puso ni Maria iti ladingit ti nasantoan a puso ni Jesus iti saklang dagiti adu a basbasol a makapaleddaang iti Dios iti amin a panawen. Nagbalintayo kadi a bulsek ket nagbasoltayo iti bagbagitayo ken iti lubong? Wenno adda kadi tarigagaytayo a mangliwliwa ken mangep-ep iti Dios a sikakaysa iti natulawan a puso ni Maria? Intay ikarkararagan para ti naespirituan a panagibtur kadagiti adu a pannubok, pannakaupay, parikut ken ladingit a sumangbay iti tunggal pamilia. Sidadaan koma a mangaklon iti pagayat ti Dios iti biagtayo. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ti daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkassatan kadagiti amin a babbai, nainkassatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkassatan kadagiti amin a babbai, nainkassatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkassatan kadagiti amin a babbai, nainkassatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkassatan kadagiti amin a babbai, nainkassatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkassatan kadagiti amin a babbai, nainkassatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkassatan kadagiti amin a babbai, nainkassatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkassatan kadagiti amin a babbai, nainkassatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkassatan kadagiti amin a babbai, nainkassatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkassatan kadagiti amin a babbai, nainkassatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkassatan kadagiti amin a babbai, nainkassatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay iti kaasim. Ti maikadua a naladingit a misterio, ti pannakasaplit-saplit ni Apo Jesus. Tunggal fiesta ti Paskua, kadawyan ni Pilato a mangwayawaya iti siasinoman a balud a dawaten dagiti tattao. Iti dayta a tiempo, adda lalaki nga agnagan Barrabas a sibabalud a kaduana dagiti immalsa a nakapapatay bayat iti riribuk. Idi naguummong dagiti tattao iti sangoanan ni Pilato, dinawatna nga ipayna koma kadakuada ti ar-aramidenna iti tunggal fiesta. "Kayatyo a wayaway-ak kadakayo ti ari dagiti Judio?" sinaludsod ni Pilato. Ammona ngamin a gapu iti apal dagiti panguloen a papadi, inyawatda kenkuana ni Jesus. Ngem sinugsogan dagiti panguloen a papadi dagiti tattao tapno dawatenda a ni Barrabas laengen ti wayawayaanna kadakuada. Nagsao manen ni Pilato kadagiti tattao, "Ania ngarud ti kayatyo nga aramidek iti kunkunayo nga ari dagiti Judio?" dinamagna. "Ilansam iti krus," impukkawda. "Ania kadi ti basolna?" dinamag ni Pilato. "Ilansam iti krus," inyad-addada ketdi nga impukkaw. Gapu ta kayat ni Pilato a pagustoan dagiti tattao, winayawayaanna ni Barrabas. Kalpasanna, pinasaplitna ni Jesus sana inyawat kadagiti soldado tapno ilansada iti krus. Pampanunot. Anian a nagkaro a ladingit ti nangpunno iti dinatulawan a puso ni Maria iti pannakakitana iti anakna a sapsapliten dagiti soldado. Numan pay kasta, siraraem unay a napalalo a kinatulok. Kinatulok nga agsagaba nga insuro kenkuana ti dinatulawan a pusona. Agtalinaedtayo nga talattan iti kimanagbasol a kasasaadtayo, wenno ituloktayo kadi ti bagitayo nga agsursuro kadagiti galad ti dinatulawan a pusona? Intay kararagan ti pannakagun-od ti hustisia dagiti amin a pamilia a biktima ti pannakagundaway. Saanda koma a maawanan ti namnama ken pammati iti Dios a naggapuan ti amin a kinaimbag ken kinalinteg. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kananmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an a matnag ti sulisog, isalakannakam ket ti amin a dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria iti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay, kastanto met agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam ti basbasolmi, ispalannakam ti apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararua ti sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay iti kaasim. Iti maikatlo a naladingit a misterio, so ti pannakabalangat ni Apo Jesus kadagiti natrumamis a sisiit. Kalpasanna, pinaala ni Pilato ni Jesus ket pinasaplitna. Nangaramid dagiti soldado iti korona a siit-siitan sada inkabil iti ulona. Kinagayanda iti kolor obe ket innasitganda. "Agbiag ti Ari dagiti Judio," kunkunada sada tinungpa. Rimmuar manen ni Pilato ket kinunana kadagiti tattao, "Adtoy, paipanko ni Jesus ditoy tapno makitayo nga awan panggapuak a mangikeddeng ti pannakadusana." Rimmuar ni Jesus a sibabalangat iti siit-siitan ken siaarwat iti kolor obe a kagay. Kinuna kadakuada ni Pilato, "Adtoy ti tao." Idi makita dagiti panguloen a papadi ken dagiti guardia ti Templo, impukkawda, "Pailansam iti krus! Pailansam iti krus!" Kinuna ni Pilato kadakuada, "Alaenyo ngarud, dakayo ti mangilansa kenkuana iti krus. Awan panggapuak a mangdusa kenkuana. Adda sagudayen ti lintegmi a rebbengna a mapapatay agsipud ta imbilangna ti bagina nga Anak ti Dios," insungbat dagiti Judio. Idi mangngeg ni Pilato daytoy, ad-adda manen ti butengna ket nagsubli iti uneg. "Taga-anoka kadi?" sinaludsodna ken ni Jesus. Pampanunot. Amirisem ti natuok a panagsagaba ken naindaklan nga asi ti nasantoan a puso ni Jesus. Maibilang ni Maria nga ina ti asi. Adda kadi panagkamangtayo iti tulongna tapno matuladtayo dagiti saguday ti Anakna, wenno palalo ti kinatangken ti kimanagbasoltayo? Adda kadi panagdawattayo iti asina agpaay iti bukodtayo laeng ken iti bukodtayo ken para iti amin a kararua babaen ti panangibabaet ti di natulawan a puso ni Maria? Intay ikarkararagan ti tunggal pamilia, agtalinaedda koma a napudno kadagiti panursuro ken pammatulad ni Jesus, ket iti kasta, maikanawada manipud kadagiti nainlubongan a pagisseman a mangisagmak iti biag ti tunggal maysa. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo toy daga kas sadi langit. Itdem kadakami ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam ti basbasolmi, ispalennakam ti apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikapat a naladingit a misterio, panagbaklay ni Apotayo Jesu-Cristo ti inggat dagsen a krus nga nagturong ti bantay Kalbario. Kalpasanna, inyawat ni Pilato ni Jesus kadakuada tapno mailansa iti krus. Iti kasta, innalada ni Jesus. Rimmuar a sibabaklay iti krusna ket dimteng iti disso a managan Lugar a Yan dagiti Bangabanga, iti Hebreo, Golgota. Sadiay ti nangilansaanda kenkuana iti krus. Innalada met ti dua a lallaki kadagiti krusda ket nagtengngaanda ni Jesus. Nangisurat ni Pilato iti pakaammo ket pinaikabilna iti krus. Kastoy ti naisurat, "Jesus a taga-Nazaret, ti Ari dagiti Judio." Adu a tattao ti nakabasa iti daytoy agsipud ta asideg iti siudad ti disso a nakailansaan ni Jesus. Naisurat ti pakaammo iti pagsasao a Hebreo, Latin ken Griego. Kinuna dagiti panguloen a papadi ken Pilato, "Baliwam ti insuratmo a 'Ti Ari dagiti Judio.' Kastoy ketdi ti isuratmo, 'Kinuna daytoy a tao nga isu ti Ari dagiti Judio.'" Pampanunot. Panunotentayo ti ladingit ti panagsarak dagiti puso da Jesus ken Maria iti dalan nga agturong iti Kalbario. Panagsabat a saan nga umanay nga iladawan ti balikas. Adda kadi panaglikliktayo iti nakem ni Apo Dios a kumamang laeng kenkuana no adda kasapulantayo? Wenno mabigbigtayo kadi ti nakem ti Apo Dios kadagiti kanito ti panagbiagtayo, uray pay iti panawen ti parikut ken rigat, a kas panangtuladtayo iti dinnatulawan a puso ni Maria? Intay ikarkararagan ti tunggal maysa, sisasagana koma nga mangibaklay iti bukodna a krus ken maiparikna ti panangsuporta kadagiti agkasapulan ti tulong kas ladawan ti nakristianoan a pamilia. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ta aldaw itoy ti kananmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga manugot ti sulisog, isalakannakam ket amin a dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kastanto met agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalannakam ta apuy ti infierno, iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay iti kaasim. Ti maudi ken maikalima a naladingit ti misterio ti pannakailansa ken ipapatay ni Apo Jesus. Iti asideg ti krus ni Jesus, sitatakder ni inana, ni kabsat ti inana, ni Maria nga asawa ni Cleofas, ken ni Maria Magdalena. Idi makita ni Jesus ni inana ken ti adalan a dinungdungona, kinunana ken ni inana, "Babai, adtoy ti anakmo." Kinunana met iti adalan, "Adtoy ti inam." Iti dayta met la nga oras, inyawid ti adalan ni Maria tapno agtaeng iti balayna. Ammo ni Jesus a nalpas aminen. Tapno matungpal ti kuna ti Nasantoan a Surat, kinunana, "Mawawak." Adda maysa a burnay sadiaen napno iti suka. Nangipasagepsepda iti maysa nga espongha iti suka sada inkabil iti murdong ti sanga ti hisopo, ket inggaw-atda iti ngiwatna. Idi maramanan ni Jesus ti suka, kinunana, "Natungpalen." Nagdumog ket natayen. Pampanunot. Panunotentayo ti pinagkaysa ti di natulawan a puso ni Maria ken ti nasantoan a puso ni Jesus nga Anakna sadiay Bantay Kalbario. Adda kadi lugartayo iti Kalbario? Adda kadi pannakipasiattayo? Nakikaysatayo kadi iti panagtutuok ken ipapatay ni Jesus a kas inaramid ni Maria? Wenno kadawyanen a makipasiattayo laeng no adda nam-ay ken panawen, ket panawan ken baybay-an ti sabali no tiempo ti rigat ken panagtuok? Intay ikarkararagan ti tunggal pamilia a makabigbig iti sakripisio ken ayat ni Apo Jesus, tapno tunggal maysa ket masursurona ti agbabawi ken agbalbaliw nga agpaay panagdur-as ti biag pammati. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi infierno. Ituromo amin nga kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, Ina ti kaasi, biag, sam-it, ken inanamami. Salve, sika ti kararaganmi, dakami a napagtalaw nga annak ni Eva. Agpakpakaasikam kenka a sumasainek nga agsangsangit ditoy daga a pagluluaan. Ala koma katalekmi, italiawmo kadakam dagita matam-aman a nangngaasi, ket inton malpas daytoy a pamagtalaw, ipakitamto kadakam ni Jesus a bendito nga bunga ti tianmo. O manangngaasi, o manakem, o nasam-it-wen a Birhen Santa Maria, ikakaasinakami, Santa nga Ina ti Dios. Tapno maikarikami kadi inikarkari ni Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ken Apomi. Kumararagtayo. O Dios, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong nga Anakmo, inggun-odandakami kadagiti gunggona ti agnanayon a pannakaisalakan. Ipaaymo kadi a babaen ti panangpanpanunotmi kadagiti misterio ti Nasantoan Unan nga Rosario ni Apo Birhen Santa Maria, tuladanmi ti linaonda ket magun-odmi ti inkarida. Gapu met laeng ken Cristo nga Apomi. Amen. Litania ken Birhen Santa Maria. Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Cristo, kaasiannakami. Cristo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Jesu-Cristo, denggennakami. Jesu-Cristo, denggennakami. Jesu-Cristo, timudennakami. Jesu-Cristo, timudennakami. Dios Ama a nailangitan. Kaasiannakami. Dios Anak a nangisalakan iti lubong. Kaasiannakami. Dios Espiritu Santo. Kaasiannakami. Nasantoan unay a Trinidad a maymaysa laeng a Dios. Kaasiannakami. Santa Maria. Ikakaasinakami. Santa nga Ina ti Dios. Ikakaasinakami. Santa a Birhen dagiti birhen. Ikakaasinakami. Ina ni Jesu-Cristo. Ikakaasinakami. Ina ti nadiosan a grasia. Ikakaasinakami. Ina a nadalus unay. Ikakaasinakami. Ina a nateppel unay. Ikakaasinakami. Ina a di ket naan-ano. Ikakaasinakami. Ina a di ket natulawan. Ikakaasinakami. Ina nga Imakulada. Ikakaasinakami. Ina a nadungngo. Ikakaasinakami. Ina a nakaskasdaaw. Ikakaasinakami. Ina ti naimbag a patigmaan. Ikakaasinakami. Ina ti namarsua. Ikakaasinakami. Ina ti nangisalakan. Ikakaasinakami. Ina ti Iglesia. Ikakaasinakami. Birhen a napnoan panunot. Ikakaasinakami. Birhen a pagtamdan. Ikakaasinakami. Birhen a daydayawen. Ikakaasinakami. Birhen a mannakabalin. Ikakaasinakami. Birhen a manangngaasi. Ikakaasinakami. Birhen a pagkamatalkan. Ikakaasinakami. Pagsarmingan ti linteg. Ikakaasinakami. Trono ti sirib. Ikakaasinakami. Puon ti ragsakmi. Ikakaasinakami. Baso a naespirituan. Ikakaasinakami. Baso ti dayaw. Ikakaasinakami. Baso ti naisangsangayan a debosion. Ikakaasinakami. Rosa a nailangitan. Ikakaasinakami. Torre ni David. Ikakaasinakami. Torre a marfil. Ikakaasinakami. Balay a balitok. Ikakaasinakami. La Casa ti tulag. Ikakaasinakami. Ruangan ti langit. Ikakaasinakami. Bituen ti agsapa. Ikakaasinakami. Pia dagiti masaksakit. Ikakaasinakami. Taklin dagiti managbasol. Ikakaasinakami. Liwliwa dagiti naladingit. Ikakaasinakami. Tulong dagiti Kristiano. Ikakaasinakami. Reyna dagiti anghel. Ikakaasinakami. Reyna dagiti patriarka. Ikakaasinakami. Reyna dagiti profeta. Ikakaasinakami. Reyna dagiti apostoles. Ikakaasinakami. Reyna dagiti martir. Ikakaasinakami. Reyna dagiti kompesor. Ikakaasinakami. Reyna dagiti birhen. Ikakaasinakami. Reyna dagiti amin a sasanto. Ikakaasinakami. Reyna a namulitan iti basol a tawid. Ikakaasinakami. Reyna a nayuli sadi langit. Ikakaasinakami. Reyna ti Nasantoan a Rosario. Ikakaasinakami. Reyna ti pamilia. Ikakaasinakami. Reyna ti kappia. Ikakaasinakami. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Ispalennakam, Apo. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Indengngannakam, Apo. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Kaasiannakami, Apo. O Maria, nalibnuska, nalasbang, napintaska, imnasmo't awan pomada. Renat langit ken daga. Toy Anakmo, paklolo, ta saranay ti tedmo, ta sika ti pagkamangan, ket sika pakatayan. Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met kenka. Tultuloytayo ti agkararag, kararagantayo ti pagiliantayo, ta sapay koma, ta mapalinteg babaen ti pannulong ti Dios. Mariknatay koma nga umili ti grasiana, babaen met laeng ti linteg nga ipaay dagiti mangidadaulo kadatayo. Kararagantayo ti parokiatayo dagiti naayat nga tumultulong, mangikarkararag, ken mangsupsuporta. Tapno maikaritay a makiranod iti daytoy nasantoan a misterio, bigbigantayo dagiti basbasoltayo ket pagbabawiantayo ida. Sika a naibaon tapno paimbagem dagiti puso nga agbabawi, Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Sika nga immay tapno ayabam dagiti managbasol, Cristo, kaasiannakami. Cristo, kaasiannakami. Sika a situtugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaetnakami, Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Kaasiannatay koma ti Mannakabalin a Dios, ket kalpasan ti pannakapakawan dagiti basbasoltayo, ipannatayo iti biag nga agnanayon. Amen. Kumararagtayo. Mannakabalin ket agnanayon a Dios, ipaaymo kadi ta tungpalenmi a di agresat ti pagayatam, ket agserbikam kenka iti amin a pusomi, gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa naadaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga-Roma. Immay ti basol ditoy lubong gapu iti maysa a tao, ket inkuyog ti basolna ti ipapatay. Iti kasta, nagsaknap ti ipapatay iti amin a tao ditoy lubong, agsipud ta nagbasol amin a tao. Ngem saan nga agpapada dagitoy a dua, ta ti di nabayadan a sagut ti Dios, saan a kas iti basol ni Adan. Agpayso a natay ti adu a tao gapu iti basol ni Adan, ngem dakdakkel nga adayo ti parabur ti Dios. Ket kasta met ti sagutna kadagiti adu unay a tao babaen ti parabur ti maysa a tao, nga isu ni Jesu-Cristo. Agpayso a gapu iti basol ti maysa a tao, nagturay ni patay gapu iti dayta a tao. Ngem dakdakkel nga adayo ti inaramid ti maysa a tao nga isu ni Jesu-Cristo. Dagiti amin nga umawat iti nawadwad a parabur ti Dios ken ti di mabayadan a sagut ti kinalintegna, agturaydanto iti biag babaen ken Cristo. Ngarud, kas iti pannakadusa ti amin a tao gapu iti basol ti maysa a tao, kasta met ti pannakawayawaya ken pannakaited ti biag iti amin a tao gapu iti maysa a nalinteg nga aramid. Ket no kasano ti kaadu ti nagbasol gapu iti panagsukir ti maysa a tao, kastanto met ti kaadu dagiti mapalinteg iti sangoanan ti Dios gapu iti panagtulnog ti maysa a tao. Naited ti linteg tapno paaduenna ti basol. Ngem no kasano ti yaadu ti basol, umad-adu met ti parabur ti Dios. Ngarud, no kasano ti panagturay ti basol babaen ni patay, kasta met ti panagturay ti parabur ti Dios gapu ti kinalinteg a mangiturong kadatayo iti biag nga agnanayon babaen ken Jesu-Cristo nga Apotayo. Ti sao ti Apo. Adtoyak nga agtungpal iti pagayatam. Dagiti daton ken sagut dimo tarigagayan, Inekkannak ketdi ti lapayag tapno mangngegna. Iti kasta, kinunak, "Adtoyak nga agtungpal iti pagayatam." Adda dagiti bilbilinmo kaniak iti libro ti Linteg. Ti panagtungpal iti pagayatam, O Dios, ket ragsakko. Ipapusok ti panursurom. Iti taripnong dagiti amin a tattaom, O Apo, ti Naimbag a Damag a mangisalakan inyegmo. Ammom a diakto agsardeng a mangipaduyakyak. Agragsak ken agrauda koma amin nga umay agkamang kenka, amin a mangipateg iti panangisalakanmo. Kanayon koma a kunada, "Nagtan-ok ketdin ti Apo." Adtoyak nga agtungpal ti pagayatam. Sidadaankam, Apo, nga agtungpal ti bilbilinmo. Madaydayaw ti balikasmo, maitantan-ok ti naganmo. Maitantan-ok ti naganmo. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met kenka. Ti pannakaiwaragawag ti Nasantoan nga Ebanghelio kas insurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalanna, "Masapul a sisasaganakayo latta iti uray ania a mapagteng ken sigagangat dagiti pagsilawanyo a kas kadagiti adipen a mangpaspasungad ti amongda a napan nakibuda. No sumangpet ket agtugtog, dagdagusenda nga ilukat ti ridaw. Nagasat dagiti kakasta nga adipen a siririing ken sisasagana a masangpetan ti amongda. Ibagak kadakayo, agsagananto iti kawesna, pagtugawennanto ida iti panganan, ket serbiannanto ida. Nagasat dagita nga adipen no masangpetanna ida a sisasagana, uray no sumangpet iti tengnga ti rabii wenno iti naladladaw pay." Ti Ebanghelio ti Apo. Ti umuna nga maibasa, ti ibaga ni San Pablo, "Where sin abounds, grace abounds all the more," kunana daydiay. No kasano ti kaadu ti basol, dakdakkel met ti grasia, dakdakkel ti grasia ti Dios nga maibuyat. Isu nga no dadduma, very negative ka la koma no, wen liklikantayo a ti basol, anta ibaga nga mayat, madi. Ngem no kasta nga ad-adu diay pagkurangantayo, ad-adu daydiay pagkapsutantayo, kaannugotentayo dayta, dita met nga ad-adu ti grasia ti Dios. Ta apay nga daytoy ti istoriana, kunana, no naiyeg ti basol babaen ti maysa a tao, ti ibagbagana ditoy ni Adan. Gapu ti maysa nga tao, naiyeg ti basol, insurotna ti patay. Ngem gapu daytoy, ngem nabawi daytoy, ania ti nangbawi? Ni Apo Jesus. Babaen met laeng ti maysa a tao, nabawi dayta nga basol, naaddaantayo met laeng naisubli daydiay biag nga agnanayon. Ti basol ngamin, kiinsinanatayon iti Dios. Haantayon nga makaalut-ot ti nakailumlumantayo, ngem babaen ken Cristo, naaontayo. Isu daydiay naisubli kadatayo ti biag nga agnanayon babaen ken Cristo. Ngem ania kayat nga sawen a nga gapu ta naikappengka ken Criston ket agnanayon nga naisalakankan, uray no ania ar-aramidemon ket naisalakankan, basta adda pammatimon, haan a nga umanay ti pammati laeng. Masapul a buyogan ti aramid. No patiem nga nabuniaganka ken ni Cristo, naisalakanka ken Cristo, aramidem a ti kayat ni Cristo. Ania daydiay? Kinapakumbaba, panagayat nga napudno, panagserbi nga napudno. No agkapsuttayo ta kanayontayo met nga nakapsut, agkaraitublaktayo met, dita ti gundaway nga agparintumengtayo tapno adda nga ibuyat ni ti Dios ti grasiana kaniatayo. Ta ti tao garud nga maikari ti imatang ti Dios kadaytay uray nagbasol ket an-annugotenna ti basolna tapno agsubli iti Dios. Haan nga daytay managbasolak met, baybay-amon kastanan, haan a nga kasdiay, natangsit daydiay. Nga kunatayo nga hantay kayat ti agpakumbaba iti imatang ti Dios. Ket daytoy ti kunana, uray ti maibasa, kanayon koma nga sisasagana. Ania ti sisasagana? Nga nagadu nga saganaantayo. Iti kariribuk ti pagilian, kariribuk ti gimong, kariribuk ti pampamilia. Ngem ti gutgutugoten ti Dios idtoy, siasinnoka. Uray adda mariribuk nga pagilian, siasinnoka. Ania man ti mapaspasamak iti pagilian, ti birbirokenna, ania ti katataom, ania ti mabalinmo nga iyayat ken ni kabsatmo, ania ti mabalinmo nga ipakita nga talek ken ni kabsatmo. Nagadu a dagiti pakariribukantayo, nagadu dagiti pagbubuongan kada pakarigatantayo. Ngem ti salsaludsodenna, siasinoka, uray adda pannubok, ania ti pusom? Dadduma dagiti kakabsattayo ket gapu ti rigat ti nagpasarandan ket maupaydan nga aglualo, nakittangdan nga aglualo, nakittangdan nga agkararag. Dagiti kakabsattayo nga dadduma, adaywanda pamiliada, mapanda abroad. Tapno laeng makaangat, dagiti maadda ditoy, handa met nga responsable piman, mabaybay-andanto, dida met agbasa nga nasayaat. Kunada ka, "Apo, nabannogakon, nabannogak pay nga agkarkararagen, ta nasayaat met diay panggepko." Ngem daytoy nga pagsasao no dadduma iti biagtayo, wen, narigat, adut pakaupayan. Ket ti kunak, no nagayatka, haanda nga simmungbat, haanmo balbaliwan diay panagayatmo. No nauneg ti pammatim, uray no ti sungbatna ket nasakit, haanmo balbaliwan, diay ti salsaludsodenna nga siasinotayo iti kangitingitan ti ragsak, siasinotayo ti kangitingitan ti liday, siasinotayo iti kangitingitan ti gin-awa, siasinotayo met iti kangitingitan ti pannubok. Adda kadi natakneng a kananakem, adda kadi nauneg nga pammati ken ni Apo Dios? Uray no haanda sungsungbatan dagiti ayattayo, kabaelantay latta kadi ti agserserbi ken agay-ayat? Daydiay ti birbiroken ti Dios kaniatayo. Ta uray pay idi panawenda, kaadu met pannakairurumen kada pakaupayan idin. Ngem dagiti nagtalek iti Dios, haan nga nagunggon ti pammatida, haanda nga nakittang, haanda nabannog nga nagkarkararag ken nagtaltalek iti Dios. Dios Apo, umay koma toy datonmi ket awatem ida. Sapay koma ta maikari a maidaton ti rabaw ti altarna. Daytoy a tinapay nga isagutmi kenka, awan ti dayawna, awan ti libnosna. Di a maikari a maidaton ti padaya a pagdaydayawmi kenka. Kumararagtayo, kakabsat, tapno datayo ken dagiti a datontayo makaay-ayo koma iti Dios Ama a Mannakabalin-amin. Ket maipaay a pakaidaydayawan ken pakaigloriaan ti naganna, ken kasta met a pagimbagantayo ken ti kadagupan ti nasantoan nga iglesiana. Apo, iti naragsak a nakem, idatonmi met laeng kenka dagiti imparaburmo, dalusannakam ket ta grasiam, babaen daytoy sakripisio a rambakanmi gapu ken Cristo nga Apomi. Ti Apo adda koma kadakayo. Itag-ayyo dagita puspusoyo. Agyamantayo iti Apo a Diostayo. Pudno unay a maikari ket rumbeng annongmi ket pakaisalakananmi a dakami iti amin a tiempo ken disso, agyamankam kenka, nasantoan nga Ama, gapu ken Jesu-Cristo nga ay-ayatem nga Anakmo. Isu ti Berbom, ket gapu kenkuana inaramidmo dagiti amin nga adda, ket isu pay ti imbaonmo a mannubbot ken mangisalakan, nagbalin a tao babaen ti Espiritu Santo ket impasngay ni Birhen Maria. Inyunnatna dagiti imana idi nga agtutuok tapno parmekanna ni patay, ket iparangarangna ti panagungar. Iti kasta, tinungpalna ti nakemmo, ket ginun-odna ti nasantoan nga ili nga agpaay kenka. Anansata, makidanggaykami kadagiti angheles ken kadagiti amin a sasantos a mangibunannag kadagiti pakaidaydayawam, ket iti maymaysa a timek kunami: Santo Ti langit ken daga napnoda ti pakaidaydayawam, Hosana iti kangatoan. Madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo, Hosana iti. Pudno unay, Apo, a biigka a kinasanto, ket sika ti gubbuayan ti amin a kinasanto. Dawatenmi ngarud ti ipaaymo ta Espiritum a mangpasanto kadagitoy a daton, tapno pagbalinem ket ipaaymo ida kadakami a bagi ken dara ni Apomi a Jesu-Cristo. Isu idi sakbay a yawatna a siaayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman kenka, pinispisina sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket mangankay amin iti daytoy, ta daytoy ti bagik isu a maiyawatto a maipaay kadakayo." Kasta met a kalpasan daydi panangrabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen kenka, sana inted kadagiti disipulosna, ket kinunana, "Alaenyo ket uminumkay amin iti daytoy, ta daytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon a tulag, isu a maibuyatto a maipaay kadakayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidenyo daytoy a pangilaglagipyo kaniak." Ti misterio ti pammati. Innakam insalakan, sika a nanubbot ti sangalubongan. Iti ngarud panangilagipmi ti papatay ken panagungar ni Cristo, idatonmi kenka, Apo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyamankam kenka, ta impaaymo a maikarikami nga adda ditoy saklangmo ket agserbikam kenka. Dawatenmi, Apo, ta dakami a makiranud iti bagi ken dara ni Cristo, pagkaykaysaennakam koma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad, Apo, ti Iglesia a manaysaknap iti sangalubongan ket parayrayem ti ayatna a nadiosan. Laglagipem met ni Leo a Santo Papami, ni Marlo nga Arsobispomi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipem pay, Apo, dagiti kakabsatmi a pimmusayan a siinanama ti panagungardanto iti sidong ta kaasim. Awatem kad ida iti sidong ta raniagmo a pakakitaanda kenka iti rupan rupa. Dawatenmi, Apo, ta ipaaymo met ta kaasim kadakami. Aramidem koma a maikarikam amin iti agnanayon a biag, ket makiranudkamto ken nainggasatan a Birhen Maria nga Ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposona, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbi kenka ditoy daga. Makikaduakamto kad met kadakuada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw kenka gapu ken Jesu-Cristo nga Anakmo. Gapu ken Cristo, sikakaysa ken Cristo, ken iti sidong ni Cristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoymi kenka, mannakabalin nga Ama, ti amin a dayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualuentayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umannugot ti sulisog. Dawatenmi kenka, Apo, ta isalakannakami kadagiti amin a pagdaksanmi, itdam kada siaayat ti kappia kadagiti aldawmi, ket babaen ti pannulong ta kaasim kadakami, kankanayon koma laeng nga iti basol mailisikami, ti amin a riribuk maikanawakami, kabayatan ti panangur-uraymi ti kinagasat a namnamaenmi ken iti yaay ni Jesu-Cristo a nangisalakan kadakami. O Apomi a Jesu-Cristo, kinunam kadagiti apostolesmo, "Kappia ti ibatik kadakayo, kappia nga aggapu kaniak ti itedko kadakayo." Saan kadagiti basbasolmi ti mingmingam, no di ket ti pammati ti iglesiam, ket kas mayannurot iti pagayatam, ipaaymo kada siaasi kenkuana ti kappia ken panagkaykaysa, sika nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kappia ti Apo kankanayon koma nga adda kadakayo. Ipaaytayo ti kappia iti tunggal maysa kadatayo. Kappia kadakayo amin, kappia. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasattayo a naayaban iti daytoy a padayana. Apo, diak maikari nga umayka kaniak, ngem ti maysa laeng a saom, mapaimbagton toy kararua. Kumararagtayo. Aramidem kad Apo, ta ti masansan a pannakiranudmi ti Sagrada a Eukaristia, agbanag a pagimbaganmi, ket isurona ti umiso a panangaramatmi kadagiti banbanag a naindagaan, ket ipaypaysomi nga ipateg dagiti nailangitan gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda koma kadakayo. Bendisionannakayo ti Mannakabalin a Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti Nasantoan a Misa, intayon iti ayat ken kappia ti Apo.